Le poids d'un ventre vide. Dans le village d'Ilara, niché au cœur d'une savane dorée où les baobabs veillent comme des sentinelles, vivait une femme nommée Adama. Son histoire, mes amis, est une ode à la résilience, une plongée dans les profondeurs de la trahison et une célébration du courage. Préparez-vous à être touchés, car cette histoire résonne comme le battement d'un tam-tam dans la nuit. Adama était une femme lumineuse, dont le rire éclatait comme une cascade sous le soleil. À son mariage avec Bako, un homme robuste au sourire chaleureux, le village entier dansait. Les femmes avaient tressé ses cheveux avec des perles colorées, et sa robe, tissée de fils d'or et de bleu, flottait comme un rêve. Les anciens avaient béni leur union sous le grand baobab, et tous croyaient que leur amour serait éternel. Mais, hélas, le destin avait d'autres plans. Les années passèrent, et le ventre d'Adama restait vide. Pas d'enfant pour porter son rire, pas de petits pieds pour courir dans leur cour. Les murmures du village commencèrent à peser lourd. « Une femme sans enfant, est-ce vraiment une femme ?» chuchotèrent les vieilles sous les arbres. Adama, pourtant, gardait la tête haute, ses mains travaillant la terre, préparant des repas pour Bako, espérant qu'un jour un miracle viendrait. Mais Bako, influencé par les murmures et les regards, céda à la pression. Il prit une seconde épouse, Zainabou, une femme à la beauté froide et au cœur encore plus glacial. Zainabou entra dans la maison d'Adama comme un vent d'orage, brisant la paix. Elle moquait Adama, la traitant de terre stérile, et bientôt elle annonça sa grossesse. Le village jubila pour Zainabou, mais pour Adama, chaque félicitation était une dague dans le cœur. Un jour, sur la place du village, sous les yeux de tous, Zainabou fit l'impensable. Elle accusa Adama d'être une sorcière, responsable de sa propre stérilité et d'un prétendu malheur sur sa grossesse. « Elle m'a maudite !» cria Zainabou, pointant un doigt accusateur. La foule, avide de drame, se retourna contre Adama. Les regards méfiants, les chuchotements venimeux. Adama, humiliée, sentit le poids de son ventre vide plus lourd que jamais. Elmais Adama enatate pafem a sea briser. El si rendit chez Elanchen, Mama Yemi, yun sage don't less you semblant liar elaim du monde. Dans la painumber de sa hut, Mama Yemi prit les mains d'Adama. Tunker est pur, mon infant. La vérité éclatera comme elle solil après la nuit. El lui donna une amulette, un simple cordon tressé. Les jours passeront, et la vérité, comme et augers, trouva son chemin. Zainabu, dans